Ia, faatalofa atu i lenei vaega o le aso i le paia o si o tatou atunuu, tapuaiga a auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou atunuu, aemaise foi ia tapuaiga a Samoa atoa. Faafeiloai atu foi i le tapuaiga a le tatou faigamalo, ia aemaise foi le au faasalalau i lenei aso. Ua valaau faapitoa atu i lenei vaega o lenei aso toanai, aso malolo mo outou. Ia e fia faia se faasalalauga e tusa ai foi ma galuega faatino i Matagaluega e lua, Matagaluega o Leoleo ia ma le Matagaluega o le Tiute. Ia mo le silafia e le tatou atunuu faafofogaaga mai lenei aso, o le vaiaso lenei e 5 ni osofaiga sa faatino e leoleo. O nei osofaiga e taumafai e tineia ma aveese le fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. O osofaiga nei e 5 ia sa faatino lava i nuu taulata i le taulaga, Faleata ia ma le Talafatai i Apia. Mai nei osofaiga e 5, ia, na outou silasila i mea ia ua outou tagatagai atu ai. Ia se taimi ia lafo atu le avanoa i le Pule Sili o le Tiute, ia e fai foi se faamatalaga e tusa ai foi ma ni galuega se tolu sa taitai ai le Ofisa o le Tiute, ia ma tapa ai foi le fesoasoani a le Matagaluega. Ae mai galuega ia e 5, ia sa mafai ona maua ai ni tagata e toa-18 sa faapea ona arrest ai ma molia ai. O le 18 lea, ia e toatolu ia i latou o tamaitai. O mea sa maua ia, na outou silasila i ai, o fualaau faasaina o le aisa, ia o paipa e ulega ai le aisa, ia o fana le laisenea, o pulufaga ma fana e le faatagaina i totonu o le atunuu. O lea galuega, ia sa faatino i se vaega faapitoa o le Matagaluega o lo o i ai i le taimi lenei, gafataulimaina ia ma le sailiga o faamaumauga ina ia mautinoa ua saisai uma i latou o lo o aafia i ai solitulafono. Mo le silafia ua taofia uma le 16 o i latou sa molia i le vaiaso lenei, ae e lua i laua sa tatala i tua ona o nisi o mafuaaga. O i laua ia o tamaitai uma. Ae o le faamoemoe o le Matagaluega, ia e moomia tele ai le fesoasoani a le tatou atunuu. O le taimi nei, ua sauni matou i so o se taimi. Matou te fia moomia foi le faamaumauga mai le tatou atunuu i nisi o lo o latou faia le faatauina o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. I le tilotilo a le Matagaluega lau i le taimi lenei, e leai ma se isi i luga o le Tulafono. O le tiute foi a matou, ia mautinoa saogalemu le atunuu mai fualaau faasaina ma upega le faatagaina. Na outou silasila i ai i le osofaiga a leoleo, o lea e maua lava mea ia e lua i le taimi e tasi. Ia, o le mafuaaga foi lena ua faaaupegaina ai le Matagaluega, ina ia mautinoa ia e saogalemu le aufaigaluega i le faatinoina o tiute. Ia avea foi lenei avanoa e faafetai ai foi le lagolago a le atunuu, ia aemaise foi ia faafetai foi i nisi o lo o valaau mai ma aumai ia faamatalaga e limataitaiina ai le galuega a leoleo. E le itiiti foi le faafetai i le faigamalo e ala i le fesoasoani mai i Matagaluega i mea e moomia ia e faatino ai le galuega. Ae le toe malolo ia Matagaluega o Leoleo i le galulue ai i le latou pitolaau ia saogalemu le atunuu atoa, ia matua tafiesea ia fualaau faasaina i totonu o le atunuu. E tolu ni galuega sa taitai e le vaega o le tiute, se taimi saunoa atu ai le pule o tiute. A o ia gaoioiga, tasi lava le auga, ina ia tineia fualaau faasaina i le borders po o le malae vaalele ma uafu, ae le i oo i lima o tatou atunuu. 24 itula, 7 aso o le vaiaso le tautua a le Matagaluega. Ma ua ave foi le faamuamua a le Matagaluega i lona malosi ma tomai ia e faatino ai galuega ia i fualaau faasaina. A o faalogo mai foi nisi o la e silafia nisi o lo o latou tagofia pe aumai ai nei, ia o lea e maua le avanoa o le Matagaluega i so o se taimi e faatino ai le matou galuega. Ua matou matauina foi, ua tele nisi o luga o upega tafailagi ua tatuu ai nisi o ata o mea faasolitulafono, e le foi ia matou. Masalo lea sa i ai se ata sa sau i le vaiaso lea na tea nei, ia o lo o faaauau le suesuega, ua uma ona agai i ai le Matagaluega. E le i faamanuiaina i se auupega pei ona outou vaai atu ai i le ata, ae le o uma le matou suesuega ina ia mautinoa ia e lava molimau e mafai ona molia ia tagata ia. Ia, o le faafetai lena i lenei aso i le atunuu i le fesoasoani mai, ae o le a tuu atu le avanoa i le Custom, pule o le tiute, ia e faatino ai foi le latou release e tusa ai foi ma mea ua maua mai, ia ona toe fai atu lea o se isi tala. Ae mo le silafia e le atunuu, o fualaau faasaina, o aisa, o paipa e ula ai, o tupe, o mea ia lea ua tutupu i le taimi lenei. I suesuega lea ua alu, ua matauina ai foi le vave atinae o nisi o i latou e leai ni galuega i totonu o le atunuu lenei. Lea ua oo i ai le mamao o le suesuega ina ia mautinoa e leai ni mea eleelea ma ni tupe palapala e faatino i galuega i inei. O le taimi nei na outou vaai i seleni eseese, o mea uma na na maua mai fale ia sa osofai e leoleo. O lo o faaalu le faalauiloa a leoleo i le tee atu i fualaau faasaina mo le 12 masina. Ia, o le tuualalo foi i le atunuu atoa, o lea e avanoa matou mo se polokalame faalauiloa i totonu o Ekalesia, totonu o so o se faalapotopotoga, ina ia silafia e le atunuu le matuia o aafiaga o le fualaau faasaina i tupulaga, aua le lumanai o si o tatou atunuu. O i latou uma ia ua taofia, o la ua i Tanumalala e faatali latou faamasinoga. E i ai nisi e valaau i le aso Lua o le vaiaso fou, a o le toatele o le isi vaega, ia faatoa valaau i le tausaga fou. Ia faafetai i le tatou atunuu atoa le tatalo foi i le faatinoina o galuega. Masalo a leai foi le tatalo ia ma le faamoemoe i le Atua, ia e le saogalemu foi galuega uma a Matagaluega e lua. O le mea e manino e moomia le tatou galulue faatasi, mai lava i pulega a alii ma faipule, ia seia oo i le malosi o le tatou atunuu. Ia, o le tala lea mai ia au i lenei taimi, ia ae o le a tuu atu i le susuga ia Fonoti, ia ona toe faauma atu lea o se faamatalaga ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Komesina o Leoleo, Matagaluega o Leoleo, ia, e tusa ai ma le faailoa ma le avanoa ua tuuina mai e lenei Matagaluega. Ia, e faaopoopo le faatalofa ma le ofo alofa i le paia o le tatou au tusitala aemaise foi o le faafofoga mai a si o tatou atunuu o Samoa. O lea ua manino ia nisi o vaega o galuega, ia ma o lea foi ua pai le Afioga i le Komesina i galuega a lenei Matagaluega sa taimua ai le Matagaluega o Tiute, ia po o le Matagaluega foi o Tiute ma Tupe Maua, ia i le piriota talu mai le tatou feiloaiga ua mavae nei. Ia, e i ai le manatu, ia, e tatau pea ona faailo mataupu ia e tolu e pei ona taua e le Afioga i le Komesina o Leoleo. E amata mai i le tasi o mataupu sa tulai mai i le aso 26 o le masina o Novema, ia, o se alii sa faimalaga mai i le tatou malaga lea mai Tutuila le Naomi, ia po o le Lake Samoa 4, lea na mafai ona mauaina ai ia le aofaiga e 99 kalama o le fualaau faasaina lava lea o le aisa. Sa faanana mai totonu o le tatou apa susu foi lele po o le coffee creamer, ia o le lea sa maua ai, ma o lea sa taofia mai ai e oo mai i le taimi nei. I le afiafi ananafi, ia i le tatou malae vaalele i Faleolo le tatou Regional Airport, ia lea sa mauaina ai foi se alii sa faimalaga mai Tutuila, ia ma le aofaiga e 141 kalama o le fualaau faasaina lenei. Ou te iloa na e taatia i luga o le laulau e pei ona faailo i lenei aso, ia taga pepa e 5 o lo o pito atu i luma, ia o le aofaiga lena po o le aumaiga lena o le tatou fualaau faasaina i le aso ananafi. Ia o le tatou faigamalaga lea mai Tutuila foi i le taeao nei, Ia, o le Lady Samoa 4, lea sa mauaina ai ia tatou fualaau faasaina, ia, e tusa lona mamafa ma le 6 kilo, ia le mamafa. Ia, o le o nai galuega ia, ma e afua lenei galuega, ia, o le tele lava o faamatalaga e pei ona saunoa le Afioga i le Komesina, o le fesoasoani mai a le atunuu, ia, o nisi o sailiiliga a le Matagaluega, ia, aemaise foi o meafaigaluega ma le aufaigaluega a le Matagaluega, ia, ma le galuega soosootauau o lo o faatinoina pea ma faaauau mai le Matagaluega o Leoleo, ia, atoa ai ma nisi o tatou ofisa, ia, i le fefaasoaai lea o faamatalaga aemaise o faamaumauga e faigofie ai ona fai a tatou target operations, ia, po o le fitoitonu ai le tagata ua mulimulitaia e le tatou Matagaluega, ia, e ala i galuega ma faatinoga e pei ona i ai foi ia mataupu i le aso ananafi, ia, ma lenei taeao. Ia, o le a silasila foi ia le tatou atunuu i fualaau faasaina, ia, e le itiiti, o lea ua faatuputupulaia. Ma i le galuega faatino a le Matagaluega, ia, o lea ua matauina, ia, ua amata ona grow foi le desperate levels o tagata nei e aumaia fualaau faasaina. O le case lea ananafi i le afiafi, ia, o le e fai lava si faigata foi ona faamatala ia le ituaiga auala na faanana mai ai nei fualaau, ona o lea sa faanana mai i le itu sa tulou le faafofogaaga a le atunuu, ia ua faaaogaina ia le itu sa o le alii lea, ia e nana mai ai le taga pepa ulu le lapoa, ia e i ai i totonu a tatou taga pepa e 5. O le taeao nei, ia, o lea foi ua toe maua se tasi o tatou pusamoa. O le auala lena na aumai ai le tatou 6 kilo i le taeao nei, ia o le tatou pusamoa foi e pei ona faaaogaina i le se tasi o tatou mataupu sa tatou talanoa ai muamua. O le popolega tele lava a le Matagaluega o lea ua amata ona aliae mai mataupu nei, o le i ai o le tagata i totonu o tatou, o le lio lea o a tatou ofisa ma Matagaluega, ia, e aafia i tatou mataupu. O lea foi sa tatou talanoa muamua, ia, i se tasi o le sa faigaluega i lenei Matagaluega, ia, ma e oo foi i le sa aafia i le taeao nei, se taimi ona saunoa lea o le Komesina, ia, o se tasi foi e pau le faamatalaga e mafai ona tuuina atu, o se tasi o lea e galue i le taimi nei i totonu o le tatou Malo, se ofisa o le tatou Malo. O le ogaoga o mataupu nei, ma le o le uiga o lau tala i le levels o le desperation o tagata nei, latou solitulafono, ua amata ona soso mai ai i totonu o le lio lea o tagata faigaluega e galulue i totonu o tatou puipuiga faatuaoi faava-o-Malo. Ma o se popolega lea i Matagaluega e lua. Ia, ae pei ona malie i le saunoaga a le Afioga i le Komesina, ia, e le alo lava le Tulafono i so o se tasi, po o fea e te faigaluega ai, ae e te soli loa le Tulafono, ia, e tatau lava ona e tali i le Faamasinoga, ma ia, ma e tali i le tulaga o le galuega faasolitulafono sa e faatinoina. Ia, o se faamatalaga lena i lenei itula e tusa ai ma mataupu e tolu. Ia, o le tau faataitai lava ia, e silia ma le 6 miliona Samoa le tau pe a tuufaatasia tatou fualaau faasaina na mauaina mai. O lona uiga, ia, o se aafiaga pe a tuu i le itu i le aafiaga o le soifuaga o tagata, ia, e 6 miliona le tau o fualaau nei street value, ia, ae sili atu le tau o le aafiaga o le tatou soifua lelei o nai o tatou tagata, ia, i vaega e pei ona i ai i lenei taeao. Ia, ae o se faamatalaga lena e tusa ai ma le tatou pepa o faamatalaga ua maea foi ona tuuina atu, ia, e tusa ai ma tatou mataupu e tolu ua maea ona saunoa i ai ia le Afioga i le Komesina. Ia, ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso. Faafetai. Ia, faafetai. Ou te iloa o le i avatua se avanoa i se fesili se tasi, e pei o le auga o le faamoemoe lenei o le O le fia update lea o le tatou atunuu i le i mea ia sa maua i lenei vaiaso. O le o le auga lena o le faamoemoe ina ia silafia e le atunuu ia le aafiaga ma le naunauga o le Tulafono. Ia o le taimi nei ua tele le galulue soosootauau a le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa o le Tiute i faamatalaga e ala i latou suesuega faalilolilo ina ia mafai ona fesoasoani le isi Matagaluega. O lo o i ai Tulafono e i ai malosiaga i vaega e le au ai le Matagaluega o Leoleo ina ia mautinoa ia e taofia pe faaitiitia le oo mai o mea nei i totonu. Ia e faafetaia foi ia le Ofisa o le Tiute i le galuega soosootaua i lenei vaiaso, aemaise foi le aufaigaluega, ia aemaise foi ia vaega o leoleo sa feagai ma galuega ia i lenei vaiaso. E le faigofie ia le faatinoina o galuega. Ae pei ona outou faalogo, o le aisa lapoa lea i luma o i, o le mea lena e ani i le taeao. Pe faigaluega i le Malo po o fea lava e faigaluega i ai. Pe leoleo foi, e le alo ai le Tulafono. Ae i ai foi nisi o lena tou te silafia nisi e aafia i mea ia e faigaluega i so o se galuega a le Malo, ia, o lo o avanoa foi matou e logo mai ai. Ae o le taumafaiga lea e taumafai ai le galuega tuufaatasi a leoleo ma le tiute, ina ia mautinoa o i latou uma foi o lo o faigaluega, e le o i ai se isi e ono mafai ona aafia ai, ia ne i te i ua aafia le saogalemu o se isi. O le tamalii lea o lea sa maua nei, ia, o se tamalii faigaluega i se isi vaega o galuega a le Malo i luga o le uafu, le vaega o le quarantine. E 59 tausaga le matua, ia la ua taofia mo Fepuari e valaau ai. Ae o se faamatalaga lena nei, ia faaopoopo atu ai si a matou tatalo foi, ina ia alofagia e le tatou atunuu, o lea tatou te alo atu i le Kerisimasi. O le vaai mamao, ia, o nisi vaitaimi ia e fiafia ai tagata e faateleina mai mea e aumai i inei. A o faalogologo mai foi nisi pusamoa i le lumanai e aumai, o lea e faasolosolo ina lapopoa mea ia e tulai mai ma le mea lea e sau mai le vaa lea. O lo o taumafai foi le matou galuega faifaatasi ma leoleo Tutuila ina ia mautinoa e i ai se fesoasoani e maua atu i inei ia matou ma le tiute ia ma leoleo Tutuila i nisi o faamaumauga e fai ai fesoasoani. A o lea ua outou silasila, ia ua uma le laitiiti lea sa i ai i le isi pusamoa, ia lea ua faasolosolo i luga pei ona saunoa le ia Fonoti, ia matua gaugau tagata i le taimi lenei e aumai mea nei i totonu. Afai la o le ituaiga gaugau lea, ia e tatau ona sili atu le faatinoina o le Tulafono ina ia mautinoa tatou amata lea tausaga i se isi suiga lelei mo tatou alo ma fanau. Ia faafetai foi i le tou au faasalalau. Faapea e valaau atu nei i le Aso Toonai la e tou te o e faatino le tou galuega. Ia ae faafetai mo le avanoa o lenei aso, ia ua faalauiloa atu ai foi ia le tatou fuafuaga e pei ona valaau atu ai. Ia ae lafo atu le pe i ai se fesili e tusa o le faatalaula atu i lenei vaega o le aso, a leai, ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Malo saunoa i lau Afioga i le Komesina. Faafetai lava mo le valaau atu foi i lenei Aso Toonai. Matou te fiafia lava i so o se taimi e valaau atu ai le tou auaunaga, e le gata i le Matagaluega o Leoleo ae faapea foi i le auaunaga a le Ofisa o Tiute. Ua matou iloa lava, o solitulafono mea ia o le a tatou mafuta ai. Ia a o lea ua vaavaai atu i lenei feiloaiga, ia si lapopoa o taga pepa ia ua omai. E le iloa po o le isi tatou feiloaiga o se taga tusitolu lea o le a aumai i se pusamoa. Ae pau lava le fesili atu faamolemole ia Fonoti, lea na e taua ia se alii lea e fai foi si ogaoga o lana auala na aumai ai ana aisa po o lea i i le vaega lea aisa ia na aumai. Ia, sao lelei lau Afioga, o lo o pito atu ai i luma taga pepa e 5. Ia. O ave la i le falemai taulealea po o. Leai, o le taimi nei o lo o taofia i le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo. O le tulaga lea ua matau atu i lou finagalo Fonoti, ua le tasi a lea ua vaavaai atu lava, ia ma isi foi mea ua mavae atu, aafia ai tagata faigaluega. Ia, pei e matau atu, o i latou lava ia i i e aafia i galuega o le leoina o le tuaoi, lea pei o lea e faaaoga mai i auala nei e aumai ai mea nei. O le a se tulaga foi lea, se tapenaga foi lea maeaea o i ai nei i la outou auaunaga ia e lua, ina ia mautinoa o i latou ia i totonu o le faatinoga o le operation o mea nei, ia taumamao ese ni aafiaga ma mea nei o fualaau faasaina, aua o lea tatou te iloa, Ua lea ua faaaoga mai tagata nei e tagata ia. O le mautinoa la afai e le faaaoga e le tagata lea le aisa, a o la e maua isi ana mea i lalo o le laulau. Fesoasoani foi i lona tamaoaiga. O le a se silasila mamao i ai i le tapenaina o le aufaigaluega lea i totonu o le leoleo o le suauu? Faafetai mo le fesili. O le taimi nei e pei ona silafia, o lea e faagasolo le tatou polokalame galulue vaavaalua ma le Matagaluega o Leoleo. O le ala lea e lelea ai atu i fualaau faasaina, ma o lo o i ai foi le fuafuaga ua logoina ai le Matagaluega e faatino ai ni aoaoga, polokalame faaleaoaoga i le tulaga lea o aufaigaluega e le gata mo le Matagaluega lenei, ae faapea foi mo a tatou Matagaluega o lo o i totonu o le lio lea o le puipuiga o tatou tuaoi faava-o-Malo. O aoaoga nei, e lelei lava le silafia e tagata nei le ituaiga ogaoga lea ua i ai le mataupu and ma le ono oo atu ia latou o le involvement i mataupu nei, ona o lea lava e build lava le ia faamatalaga ma faamaumauga a le Matagaluega, ia o lea ua amata ai ona maua taitasitasi mai ia i latou e faigaluega. O lea foi ua pei ona ou fai atu muamua, ua matau atu ua ogaoga ma ua tatau ona fai i ai se fuafuaga. O le pau lava lea o le galuega o le faamanatu pea i ai o le taua o le latou galuega. Ma e aoga foi ia mataupu e tulai mai e fai ma aoaiga ia i latou o lo o fuafua ma o isi o lo o faatino i le taimi nei o lo o faasolosolo atu i ai ia galuega e mafai ona maua i latou. Ia, o le taimi lava nei o le salamo, ia, pei o le feau lea. Afai o lo o fai, salamo nei. Afai o lea e fuafua e i ai se involvement i ituaiga mataupu nei, ia, ua tatau ona taofi lena mafaufauga, ae toe mafaufau i se leleiga o lea ua tatou i ai i le taimi o le Kerisimasi. Ia, o se matau lava ia a le Matagaluega pe a fua i ai, ua leai lava se pa puipui o se age group e faaaoga. Lea ua tatou vaai o lea ua uma le 30, 32, lea ua 59. O le vulnerability o nai o tatou tagata le isi vaega o lea ua oo i ai le suesuega a tagata solitulafono nei. Ia ma o le auala foi e tatau ona faatino e ala lea le faatino o polokalame faalauiloa, ia e tusa ai ma le aafiaga o latou ma le aafiaga o le atunuu i gaoioiga a latou, ia only because o lea e mananao i se vaegatupe e pei ona e saunoa i ai. Lau fesili lava la i tatou ita nei ua maua lea ua matau atu lava tuusanoa ia ua maua mai aisa i le tulaga po o le a le faatinoga lea ua faatino i le siakiina uma o le uta lenei. Aua o uta nei i lau vaai e masani foi ona aumai au tuusanoa. E i ai lava le isi taimi na te alu atu e vave lava le kiliaga o le vaa. Ia e ta te vaavaai lava foi lele i ai e le o maeaea lelei, a o lea la ua matau atu o lona uiga ua matua umi lava le taimi lea e siaki atoa ai le uta a le tatou vaa lea e sau i Tutuila ona o lea ua tele mea faapea ua aumai. Faafetai. O le taimi nei o le faaaogaina o le tatou faata o se fesoasoani tele lea i le tulaga o le taumafaiga lea ina ia siakina uma a tatou oloa. Ia e pei ona i ai, pei ona oo i ai se faamatalaga i le taimi ua sola, o le mataupu lea o se mataupu sa target, o le targeted interception. Ia ma o le faigofie foi lea o le galuega, ae i ai lava shipments e silasila le Matagaluega e laitiiti le risk, ia ona mafai lea ona faatino. Afai foi o se tagata o lea matou te iloa e le o i totonu o le profiling a lenei Matagaluega, ia ona fetuutuunai laia lea o le faiga. Ae afai o i latou o lea ua kilia pe ua i ai ni faamaumauga foi, ia ona faatino loa lea o le galuega. A o le taimi nei mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ua alu atoa i lalo o le tatou scanner le galuega. E le o toe i ai lava se tatou oloa e toe fai ai le fua faatatau lea a le Matagaluega e pei ona i ai. Aua e ala ona faaaoga le fua faatatau, ia o le le lava o meafaigaluega. A o le taimi nei, ia o lea ua faigofie ona alu uma a tatou oloa i lalo o le tatou scanner ma ua mafai foi ona faaaoga ia tatou taifau i nisi o tatou galuega ma nisi o tatou vaa. O le a la se umi, le a la toe tasi lava lau fesili faamolemole. O le a la se umi lea ua kilia ai lava le uta ia a le vaa lea mai Tutuila? O le uta ia a le vaa, na o le uta a le pasese e kilia i le taimi e taunuu ai. Ia, a laitiiti le taimi e faatino ai e 2 itula, aua e fua foi i le... E i ai foi nisi o galuega e oo lelei lava i le 5 itula ona o le tulaga o le sailiga atoa o le tatou vaa. Amata mai lava i luga i le potu o le kapiteni seia oo lea i lalo, ia ona ova loa lea lea ma le 2. A o le taimi faatulaga ia e 2 i le 3 itula. A o le uta lava ia foi lele unaccompanied, ia e tatau ona amata i le ta o le 9, e ta ane le 12 ua uma. Lua foi ko ia i faamolemole lau Afioga Fonoti. Tulaga lea o le pusamoa lea mai le vaa. O lea na taua e le Afioga i le Palemia le faiga fou lea e fai i Tutuila. Faapea lea ua i ai le fale e screen ai ia, ua implement le tou operation i Tutuila. E screen uma ai mea uma e le i sau. O le taimi nei e le o faatinoina i le taimi nei ona o lea e tau faatalanoa ia le tulaga o le fale. Fesili faamolemole talitali atu Ia o soi mai le asipi i Geneva i le 2 week. E le o i ai se masaloga lava a le Ofisa foi le i le tulaga lea na aumai o mea nei i le auvaa kapiteni ma lana auvaa. O le taimi nei o le tali o lau fesili e leai. Pei o le ala lea lea na fai ma faatino le tulaga lea o le saili atoa o le tatou vaa ina ia mautinoa o lo o e le o faaaogaina tatou kapiteni ma tatou auvaa. Concern lea ua sa saunoa i ai le gata foi i le Afioga i le Komesina e faapea foi lau Afioga o le aafia ai o tatou public service i le tulaga lea o lo o i ai nei. E 18 lea na taofia mai le radar tausaga faamolemole, o aafia i nisi o public service e 18 lea. Ia, mo le faafesili e sao e i ai faiaoga e toalua. Faiaoga le isi i le se kolisi a le Malo ae faiaoga se isi i le isi i le kolisi o le Ekalesia. O Liugalii. A tuufaatasi uma la ia mamafa o aisa nei o le a se tatou estimate o i ai faamolemole. Aua o lea ua maua atu saunoa Futia e tusa ma le 6 miliona ia le street value o mea uma. 6.2 6.3 E tusa ma le 6.3 agai i le 6.4 kilo. Mea atoa. Ia, aua e 99 kalama le isi, 141 le isi. Ia ma le 6.032 lea na maua nei i le taeao, kilo kalama. O le o lea la e faamauina o le o le aisa pito mamafa la lea na maua. Sa i ai le tatou iva, toeitiiti 10 lea na maua i le amataga o le tausaga. O le o le shipment pito sili lena na tele, o lona lua la lea. Ia silasila le tou Matagaluega aemaise lava taimi nei o le Kerisimasi, aemaise lava tatou pusa oloa nei e aumai i Amerika, aua pei o le isi lena, le isi lena alavaa lea e maua mai ai oloa, lea e maua ai mea nei mo faamaumauga. O le taimi nei e 100% lava le alu uma o tatou pusa oloa i lalo o le faata, i lalo o le masini faata lea i luga o le uafu. O lea ua tutusa uma lava le faatinoina o le tatou galuega e le gata o pusa oloa ae faapena foi le tatou vaa lea mai Tutuila. Ia, e faapena foi le galuega faatino mo le tatou malae vaalele lea i Faleolo, both both regional ma le international. Tagata lea na maua i le regional airport, o se tagata tatou po o se tagata foi lea na sau e toe alu i se isi vaa? O le tagata e aumai i inei. Faamolemole la, o le a le ituaiga tufana lea faapea e illegal i totonu o le tatou atunuu? Ia aua foi ituaiga fana ia unlicensed faamolemole. Ia mo le silafia na o le lua lava faga e faatagaina faatulafonoina. Na o le faga e tau o le 22 po o le 22 ia ma le faga e tau o le 12. Pau foi na o pulu faatagaina i lalo o le Tulafono. Mea tau pistol ma faga lapoa e ese ai ma le lua lea, e le faatagaina. O le ala ituaiga auupega ia e lua lapopoa ia ua ua toe fai kivi polisi. O le silafia foi e le tatou au faasalalau, ia o 22 rifles uma le lua lena, e le i lesitalaina faaletulafono. So e o auupega e faatagaina ae e le i lesitalaina. E leai foi se pemita e ono umia e se isi o tagata nei se auupega. Ia, ou te iloa ua faamalieina ia tou fesili i lenei aso. Ia, ae avea lenei avanoa e faafetai ai i le tatou media i lenei afiafi i le Ofisa Tiute, ia aemaise foi ia galuega fita o lena vaiaso, ia aemaise foi ia Matagaluega o Leoleo. E le itiiti le faafetai i le tatou atunuu atoa. e ala i le lagolago ia o le tatalo. Ae o le silafia e tatou uma, ua fai si tele o galuega faaopoopo a Matagaluega e lua i le taumafai ia maua uma mea ia. A o i ai foi nisi o fuafua i lea vaiaso o le Kerisimasi ma tua atu, ia, e le toe malolo foi le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa o Tiute. O le talosaga a maua mai, e talosaga ia matua taofia se i aulia le aso o le faamasinoga. O lea foi e taumafai foi i isi mataupu ia ua maua, ina ia finauina faasalaga o tagata ia i le faamasinoga ina ia tautuu i luga i se maualuga e tatau ona i ai, pe a fua i mea ia e maua mai i tulaga o suesuega ma mea faapena. Ia ae faafetai tele mo lenei aso, ia manuia foi ia fuafuaga o totoe o lenei aso. Ia, faafetai tele malo i le tatou au tusitala. Faafetai foi i le Afioga i le Komesina ma le paia o le Matagaluega mo le valaau atu faapitoa i lenei Matagaluega, aemaise o le galuega soosootauau o lea ua faaauau i le taimi nei e pei ona tatou talanoa ai. E ala lea i le galuega e fai faatasi i le tatou Port of Entry, e le gata o le malae vaalele, Faleolo, ia, o le tulaga o le malae vaalele i Fagalii, aemaise o le tatou uafu i Matautu. O le mataupu ananafi le afiafi, o le faafaigata le alii na alu atu na sau ma ia mea ia. O le ala lea na talosagaina ai ia alii ofisa o leoleo, ia, alii malu o le Malo, ia, ma o lea sa mafai ai ona faatino le search or body search, ia, e maua ai a tatou fualaau faasaina. Ia, o le ata lea o le galuega soosootauau a lenei a Matagaluega e lua, aemaise o nisi o tatou Matagaluega ma Ofisa o le Malo. Ia ma o le taua foi lena o le tatou campaign o lo o faagasolo i le taimi nei, ma e momoli ai le agaga faafetai tele. Tatou te le feviiai, ia o le viiga ia foi o le Atua, e pei ona saunoa le Afioga i le Komesina. Ae o le faafetai e le faaitiitia mo le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo, ia mo le tuu atu pea o le tauau e faafaigofie ma galulue faatasi ma lenei Matagaluega. Ma o se faigapaaga e tele tausaga o i luma e faaauau ai pea, e le gata i le tatou campaign o lo o faagasolo, ia ae faasolo pea. Ia, e pei ona saunoa le Afioga i le Komesina, ia, o le avanoa lelei lenei e faamanuia atu ai foi lenei Matagaluega i le paia o le au tusitala, aemaise foi o le Matagaluega o Leoleo, ia aemaise o si o tatou atunuu. Manuia le maua se Kerisimasi fiafia ma le filemu, ma ia maua pea le se Samoa saogalemu, ia mai faafitauli e pei ona tatou talanoaina i lenei aso. Ia, faafetai foi i lenei Matagaluega, ia, e le tuua i lalo le galuega fita, ia, a le aufaigaluega, ia, a lenei Matagaluega o lo o gapatia, ia, i le taumafaiga o le puipuiga o le tatou tuaoi faava-o-Malo. Ia, pau lea o se tala i lenei itula o le aso. Ia manuia lenei afiafi, manuia foi le agai atu i le Sapati a taeao. Ma le agaga faaaloalo.